Hey guys, how's it going? I just came from work and I just wanted to do a short video about languages. I just wanted to show how many languages I speak. Motivation for this video was a guy named Tim. He lives in the USA and he speaks more than 20, maybe 30 languages if I'm not mistaken. Of course, obviously I don't speak so many languages, but I'll try my best. I just want to show you. We're not going to start from English language because today anyone speaks English, so it's not something new, so it's not something we can show off. So I'm going to start from my own language, from Kazakh language. Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер. Бұл видеоның мақсаты өз тіліңді құрметте, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деген қағидаға негізделмек. Ағылшын тілін үйрене алмай жүрген бауырларымызға айтарым, ағылшын тілін үйрену әлдеқайда жеңіл, мүмкін, және де өз тілінде сөйлей алмай жүрген өзге де бауырларымызға айтарым, қазақ тілін үйрену одан да жеңіл. Сондықтан осы видео соларға қалай айтсам, үлгі болар деген үміттемін. Следующий язык у нас русский. Что можно сказать о русском языке? Ну, для меня достаточно легкий, потому что с детства мы разговариваем на русском языке тоже. Хотя, да, в последнее время замечаю, иностранцы тоже разговаривают на русском языке, пытаются учить русский язык, но дело в акценте, конечно. Ну, я молчу про русский акцент в английском языке, это вообще. Ну, цель этого видео просто хотелось бы сказать, что можно выучить английский язык, и не только, можно выучить даже другие языки, это очень-очень легко. Спасибо. Минасан, конничева. 私はカザフスタンから来ました。私は4年ぐらい日本語を勉強しましたから、ちょっと日本語で話すことができる。でも私は日本語が上手じゃない。私はたくさん日本人と話しましたから、それらの日本人の私はよく日本語で話すと言った。しかし私は上手じゃない。僕の友達は日本語がとってもうまいです。日本語は世界中で第一番難しい言語です。特に漢字は大変ですね。ありがとうございます。Merhaba, ben Türkçeyi bilmiyorum. Az konuşuyorum. Türkçe bilen arkadaşlarım çoktur. Türkçe bilen arkadaşlarımdan öğrendim. Türk dili bizim halkımıza kolay geliyor. Türk dili Kazak diline benziyor. 2-3 ayda öğrenebilirler Kazak halkı Türk dilini. Assalamualaikum, apa kabar? Sehat, bagus? Sudah makan? Macam mana belajar? Belajar sudah habis? Macam mana kerja? Saya orang Kazakhstan. Saya di Malaysia 3 tahun. Bahasa Melayu sebenarnya bahasa Melayu adalah yang paling bahasa mudah di dunia. Terima kasih. Assalamualaikum. Marhaba. كيف الحال؟ كيف صحتك؟ كيف الأمور؟ العربية الصعب في لغة العالم. أنا عندي الصعب أتكلم العربية. أنا أحد منهم اللغة ما أقدر أكتب بس أقدر أقرأ شوية إن شاء الله خطور لغتي. Salut à tous, je suis faible en français. Récemment, j'ai appris à parler cette langue. Je trouve que nos langues sont similaires, car les prononciations sont quasi les mêmes. C'est tout ce que je peux dire comme ça en français. J'espère me parler un jour. Merci. So guys, as you've not said, I've spoken, I think if I'm not mistaken, around 8 languages, or maybe 7. I think that's good enough for one person.
In a conclusion, I just want to say, if you want to learn a language, it's not difficult. Of course, at the beginning it's easy. At the beginning it's difficult, I meant to say. I just want to say thank you for watching. I hope you've enjoyed watching this video, and thank you very much. See you in a bit.